Nĩwakwataa mwananchi ithĩna. Ĩĩ. Na lelũ nĩw'o mathũkie. Ehe. Nĩmeũtwatha mbeũ ĩũtete. Isipokuwa nĩngũtũngĩa ngavana Mũtũa mũvea. Ena injinia Maleti. Ĩĩ. O na kau nĩ mbeũ maetae yĩ nzelee. Ĩĩ. Nĩmaetae mbeũ. Yaani, mo nĩmaetae mbeũ, lakini yũkaa yĩ nzelee. Yũkaa yĩ nzelee. Yu nĩ ta yu ya kũu kwitũ. Kwete na meete ũnĩ wa kelĩ. Ehe. Nĩw'o andũ meũthi osa mbeũ, na ũkũũ nĩwĩsĩ lĩu nĩwameie. Ehe. Mbeũ ĩsu yĩ mbiti ĩkavandwa ĩlĩ mbua ĩla ĩngĩ. Ĩĩ. Kwoou ĩmekaa nesa kũete mbeũ ũthũku woo maetae yĩ nzelee mambo manyaki. Okay. Maĩlĩte kũetae mbeũ tene o na mbua ĩte mbuu. Ĩĩ. Kĩla kĩngĩ matingaa ma Mũtũa. Aha. Nĩmokaa kũĩmĩa andũ. Nĩmanokie maĩma. Na ve kũmwe mataneeĩma maineemina. Ehe. Ĩsĩ kana Mũtũa wĩthwaa esĩ mainaminĩa andũ, nũndũ andũ nĩmethwaa meyĩandĩkĩthĩtye ala mekũka kũĩmĩwa. Ehe. Nyie nĩ ũmwe ĩnaandĩkĩthĩtye andyaĩmĩwa. Ĩĩ. Kĩla ndesĩ wĩthwaa esĩ andũ mainamina kũĩmĩwa kana mekaa ũtũnga o matinga. Aha. Ndekaa nesa, lakini ala maũngamĩte, ngĩsĩ twĩtwĩta tũkuany'a kana twĩtwĩta twaũ. Kĩla kĩngĩ. Ĩĩ. Na atongoi aa ma nũndũ wa malelũ. Ĩĩ. Ma MP na ndiũ nĩ onthe Kenya. Ĩĩ. Malelũ ĩmembaa me mathũku. Aha. Na nũndũ amwe mayĩsĩlaa malelũnĩ. Ĩĩ. Na nũtonya ĩwa kwenyu lelũ ĩ mũthũku. Aha. Mũndũ ũsu ũka na helikopta. Ĩĩ. Ndakamanya lelũ wĩ mũthũku. Ĩĩ. Ta kũu kwitũ yu lelũ wĩ mũthũku. Aha. Na contractor ũla wĩ vo. Nĩ slow vyũ nũndũ ona kĩlomita 2 sya lami ndaaĩsa ĩkĩa na wĩ na myaka 3. Aha. Kuma Keno kũvika vandũ vetawa Mĩtaavonĩ, wĩkĩtwe naĩ. Yu ona ũkona niko yu. Na nĩneena kĩndũ nĩsĩlaa vo kĩla mũthenya. Mhm. Lelũ ũsu yu ũendee na ĩkĩwa lami. Aha. Ũnetiwe o kalami, na yu wĩ na mwei ũmwe wetwa kalami. Ĩĩ. Na yu ĩnesĩle vo neethĩa maitũsya lami na maviva. Ehe. Mekĩe lami ũsu livea. Ĩĩ. Atĩ na atongoi me kĩsionĩ. Ehe. Ĩndĩ ona kĩyaĩlĩte, atongoi nĩmaĩlĩte eka na asiasa makoka ũlilya ene nthĩ meenda ata. Ĩĩ. Na maiĩtae mbeũ tene. Thank you, my brother. Ĩĩ, na kĩw'ũ ĩndĩ mayũka maililye ũndũ kĩw'ũ ĩtonya ũvingĩwa makatwĩnzĩa tũsilanga. Yes. Nũndũ kũu kwitũ kwĩ ũsilanga ũnetawa Mathina na ingĩ syĩ Kalicha. Asante, asante bro. Thank you, thank you. Asante sana. Athiani FM, hello. Acho ata niko. Nĩ mũseo ti uwe. Nĩ Paul Malombe Kabati Kitui Town. Ĩĩ, my brother. Wenzangu, twĩthĩawa na ndatĩka nini ũkethĩa no twanenge angĩ mwanya. Nĩw'o, nĩw'o, nĩw'o. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩla ndona kwasya ta kũu Kitui County. Mhm. Mũvĩa minister wa agriculture. Nĩwe twaĩle ũtũla mũtĩ. Mhm. Nũndũ ta ndwĩsĩ nĩ Kitui West. Ĩĩ. Nĩ Kitui West, yes, matinga ma county no maendeee kwĩmĩa andũ. Aha. Na kwĩna mathĩna mevo. O ũu kidogo kidogo makũtatwa. Mhm. Lakini thĩna ũla mũnene nĩ nĩkwaetiwe mbeũ nginya sunflower, nginya kyaũ. Aha. Na twĩw'e twawetwa nĩ county mbeũ nĩsyanenganiwe. Ĩĩ. Lakini ũndũ syanenganiwe andũ amwe ona maĩthĩaa mesĩ, nĩwĩw'aa serikali nĩkũnengane mbeũ. Na weew'a serikali nĩkũnengane mbeũ, twĩamba ũlaumu ngavana mũno. Ĩĩ. Ũla twaĩle ũlaumu nĩ minista. Mhm. Nũndũ ngavana anengane mbeũ yaĩle ũnenganwe Kitui County. Aha. Na ũla waĩle kwĩthĩa mĩvango ya kũnengane nĩ minista wa agriculture. Ĩĩ. Kwoou ũsu nĩw'o ũkũvalũkya ũĩmi Kitui. Aha. Nũndũ mbeũ ĩla ũkũnenge andũ make kũu sub county, ĩtokwĩthĩa e na andũ ala ũtavanĩtye manengwe. Asante, asante. Na ala angĩ maĩle ũtavw'a manengwe. Kwoou, minista wa trade avũla off the socks. Asante sana Malombe. Thank you. Katũnenge ũngĩ ndi ũmwe mwana. Athiani FM, hello. Hello. Ĩĩ, mwanene na ũnakũnĩte kuma va? Mwanene na ũla Kakumũtĩ wa Kakumũtĩ. Aha. Ĩĩ, siasa ĩ. Ĩvinda yona vu neewie mũtongoi elo. Ehe. Hello. Na yu nye nĩnzaniaw'e kĩsomo ĩ. Ĩndĩ kĩla njata. Ehe. Nĩ masakulu yu ya yu, yu endela kua. Ĩĩ. Yu ndiendete kangani. Ĩĩ. Aya, myei ĩlĩ yũkĩte, wĩw'a kana ĩtatũ kana ĩna, wĩw'a thanthatũ wa mũonza, wĩw'a andũ maika kũ thĩna wa kĩ. Aha. Aya, nĩmũkwona malelũ. Ĩĩ. Na no mene. Ehe. Nũndiĩsĩ, nĩ ũlũsani, mũno mũno kwa ũlũsani ũla waingĩvie mũno Kenya ĩthĩa, one eva lelũ ũseũvya. Ĩĩ. Mũndũ nĩwĩkĩte hesabu ya lelũ ũithela na ilo ũtialĩlwa nĩ kĩna. Ndosisya ĩ ũlelũ kana waĩlĩte kwamba ũsova ĩ. Aha. Ekĩte hesabu ya kĩla ũkũtialĩlwa ĩkyo. Ĩĩ. Aya, yu ĩngĩ yu katiba kaa nyie nona nũndũ ala makũnaa ũsũi wa katiba no aa atongoi. Ehe. Naendeea na kũtũkoroka. Ĩĩ. Kwoou tũikesoma. Ũsu ĩndĩ wa. Kana ũse simũ ya mũthya ĩndĩ. Itialĩte ndatĩka 3 tũkwatĩthya maũvoo nake Jarvis. Athiani ĩsu yona ĩndĩ ndia. Justus Kilonzo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kũya ngalĩko sya Mombasa Road. Ambĩte kana ĩndĩ maũndũ nĩ maingĩ kũu ndũanĩ na maũndũ ma ũvandi no maendee. Amwe nĩ mavandĩte na angĩ ĩndĩ nĩndĩ maendee na mbanda. Ũkambĩa ĩndĩ ũmũnthĩ ndũanĩ ya Mũmela kũya ngalĩko sya Kasikeu kwa Mbaa Mwite kwĩthĩwa na kyathĩ kya kũmumaasya late Mũlike wa Mũkeku, kũya kwa chief wa Mũmela Jasper Mumba. Poleni sana. Ĩsu ĩndĩ kuma kwa Justus Kilonzo, ũsu mwandĩki witũ wa maũvoo ĩndĩ kuma kũya ngalĩko sya Mombasa Road. Asante sana my brother. Nĩkwatia nũendee nesa. Kwĩsĩla mĩtambonĩ yaitũ ya Kameme ka Athiani. Nĩendee na ũsa mawoni menyu ĩndĩ. Mwendee na ũndavya ĩndĩ kweli, atongoi maitũ pe ũndũ mekĩte nĩ kana wĩthĩe twaendeea na ũmina nzaa. Nzaa ĩno ĩthĩtwe yĩkw'o Ũkamba, nzaa ĩno ĩndĩ ĩthĩtwe ĩndĩ ndĩsumbũa andũ maitũ. Kweli ndongoi sitũ ve ũndũ syĩkĩte nĩ kana wĩthĩe kana at least ĩ nzaa nĩtwaendeea na kũmina. Ĩndĩ ũsu ĩndĩ iwe wĩ ũneenany'a witũ ĩndĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, kwĩsĩla va mĩtambonĩ yaitũ ya Athiani. Stella Kalumaita, wĩ ngalĩko sya vandũ vanetwa Mwingĩ. Nĩũnaendee na ũmbĩa kana maũndũ me sawasawa na wĩ nthĩnĩ wa mĩtambo ya Kameme ka Athiani.